Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik.gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Ja, tikilluaritsi. GM Volleyball 2023 arnani finale ingerlanneqalerpoq. Tassanilu unammissap GSS 1 aamma KTVI. Isiginnaarluarisi. Tassa massakkut kanungartitaanikuugami qummukarlutik isaapput, arsaattussat GSS 1 Nuuk, KTVI Kangaamiut. Finalertussat pissanganat. Siullermik imminnut naapikkamik GSS 1 3-1-imik ajugaanikuusimavoq massakkut. Aajuku aqutsisussat. Første dommer, Pernille Rosing Olsen. Anden dommer, Anna Sistad. Aqutsisussat KTVI-mi anføreriussaaq Marianne Kreutzmann. Anføreriat KTVI-minngaanniit Marianne Kreutzmann. Nummer 2, Jakobine Petersen. Jakobine Petersen. Nummer 3, Nuannuaq Sinni. Nuannuaq Sinni. Nummer 4, Alia Kreutzmann. Nummer 5, Nuannuaq Louise. Tusaasinnaassagunarassigit nipangerallarpunga. Kiisalu nummer 6, Nukaguaq Egede. Nummer 7, Maja Lyberth. Nummer 8, Pipaluk Kreutzmann. Nummer 9, Nassiaq Larsen. Nummer 10, Karla Agathe Rosing. Kiisalu nummer 12, Nukakkuluk Larsen. Ja, tassa KTVI arsartussai. Sungajusaasuuvoq Miki Vilhelmsen. GSS-imi arsartut taagorneqassapput. KTVI-milu sungajusaasuuvoq Miki Vilhelmsen. Ameertorpoq anføreriunnginnami. Taannaana piguneraa. Tassa GSS arsaattui hold 1 taagorpaat. Nummer 5, Henrik Lange Enoksen. Nummer 6, Uwe Nielsen. Nummer 7, Følger Jeremiassen. Nummer 8, Nuka Carlsen Geisler. Nummer 9, Karina Rosen Larsen. Kiisalu anføreriussooq GSS-ikkunnut Paninnguaq Larsen. Anføreriat Paninnguaq Larsen. Ida Julia Andersen. Nummer 12, Erik Frank Larsen. Julius Willumsen. Ja, GSS-imi arsaattussat taagorneqareermata massakkut. Unamminermi aqutsiussooq førstedommeriulluni Pernille Olsen Larsen. Pernille Olsen Larsen, ja. Larsenimik taasooraa. Kiisalu andendommeriussooq Anna Siegstad. Anden dommer Anna Siegstad, I-69. Aqutsisooqataasut ilaat. Linjemilu aqutsiussapput Aqqalu Pivaat, kiisalu Peter Møller. Linjemilu aqutsisuussapput Aqqalu Pivaat, taavalu Pele Lyberth. Inuiattut erinarsuuterput atorneqaqqaassooq. Tamassinikuuvoq. Yes, massakkut inuiattut erinarsuuterput atorneqalerpoq. Isiginnaarluarisi, tassa finale aallartilerpoq. KTVI Kangaamiut unammissallugu GSS hold 1 Nuuk. Tassa massakkut imminnut ilasseqqaalaassapput. Timersortarfik suli inissaqarpoq, Ilulissarmiut periarfissaqarpusi isiginnaariarnissassinnut. Tassa oqarnittut siullermik imminnut naapikkamik GSS 1 ajugaasimavoq 3-1-imik, massakkut qanormita uani takusinnaavasi KTV-mi arnat. Tassa maluginiagassaap annerusumik immaqa tamarmik. Malia Lyberth, ukiorpassuarni volleyballtartoq, aammalu Aviaja Kreutzmann, kivitsisartuat, anføreriat Marianne Kreutzmann. Taavalu una maluginiarneqarluartoq immaqa tamanik Nukannguaq Egede aammalu Karla Agnete Rosing. Pipaluk Kreutzmann, tassa taakku isersimaqqaartuugajupput aammalu immikkut immaqa maluginiagassaalluarlutik. Illuani GSS 1 arnat tassani atit ilisarnartorpassuupput aammalu imminnut sungiusimallutik, ukiorpassuit ilai uninngagaluarlutik, kisianni suli uternikut. Paninnguaq Larsen, anføreriat. Kivitsisartua Karoline Rosing Larsen, Nuka Carlsen Geisler, taavalu Ida Julia aamma una nutaartaat inuusuttoq Henni aamma assut pikkorippoq. Takusinnaavara Karu soorlu anisimaqqaalersoq, Ivalu Frank Larsen aamma taanna ukiorpassuarni volleyballtertarpoq. Isersimaqqaartussat takoriarutsigit aqqi taalaarumaarpakka. Kisianni tassa uani allaqqavoq KTVI arnat Maniitsuminngaanneersortaqarput, ukuuppullu Nukannguaq Egede, Karl Agnete Rosing, Pipaluk Kreutzmann, immaqa Maniitsumi atuarnertik immaqa tunngavigalugu najugaqarput, taanna iluamik paasinngilara, eqqoriakannerpara. Taavalu Sisimiuninngaanniit ilagivaat Aviaja Kreutzmann, Jakobine Petrussenilu. Nuumminngaanneersut tamarmik Nuummi najugaqarput. Holditut ilisaritittagartik tusaatissagunarsivaat. Ikani saamiata tungaani issiapput landstrænerit. Nunatta erfalasuanut qaninnermi Peter. Yes, holditut erinarsuutertik atoqqammerpaat massakkut KTVI. Yes, isiginnaarluarisi, aatsaannguaq eqqaaleraluarpakka landstrænerit. Peter aamma Flemming, taavalu tagiartuisuat Thomas, Danmarkimiit tikinnikuupput. Uani isersimaqqaassapput nummer 1, Marianna, nummer 10, Karla Agnete, nummer 8, Pipaluk Kreutzmann, nummer 4, Aviaja Kreutzmann, nummer 6, Nukannguaq Egede, nummer 7, Malia Lyberth, tassa KTV isersimaqqaartui, GSS-imilu isersimaqqaartuussapput Henni, taava Kulunnguaq Jeremiassen, Paninnguaq Larsen, Ivalu Frank Larsen, Ida Julia, aamma Nuka Geisler. Isiginnaarluarisi, KTV-mi aallartitsisuuvoq Marianne Kreutzmann, Paninnguaq Larsen, Nukannguaq Egede. Pipaluk Kreutzmann. Paatsooqatigiillutik oqaluulluanngitsoq GSS arsaq annaavaat, taamaasilluni pointi siulleq pissarsiarineqarpoq KTVI Kangaamiut. Marianne aallartitsisuuvoq. Suli arsaq ingerlavoq. Lorperlugu inisseriaraluagaa Idap, Mariannap atuarluarlugu arsaq suli ingerlavoq. Iluatsivillugu uani takusinnaavarput arriitsusinnerani. Anuinngilaq, aap. Massakkut unammisut naligiilerput 1-1, aallartitsissaaq Paninnguaq Larsen. Netsinnut qanigaaga naagaa Aviaja illuanoorpaa tillullugu. Gratis KTV piareerfissaqarpoq saassussinissamut. Ida Julia. Tunuanut Maliamut. lorperlugu. Karla Agnete arsaq paaniavataanitummat taamaasillutik GSS 2-1-imik siuarput. Uani takusinnaavarsi arsaq manilaarami. Taama aallartitsissaaq Paninnguaq Larsen. Tunuani Maaliap atitaraluani sakkortunaaramiuk. GSS pointinnaqqippoq 3-1. Suli aallartitsisuuvoq Paninnguaq Larsen. Tunuani Karla Agnete patitaraluaa. Unammeqatineq eqquinnarlugu niaqoratigut. Ajorpasinngilaq. 4-1, suli aallartitsivoq Paninnguaq Larsen. Aviaajap tiunerlukkaa paani arsaq avataanitummat suli Paninnguaq Larsen aallartitsisuussaaq 5-1. Sungiusaasuat timeoutertoqarnissaannik kissaateqarpoq, taamaasilluni timeout periarfissani marluusuni siulleq atorpaa. Uani takusinnaavarsi arsaattuni. Oqaloqatigilaarai. Aamma nummer 10, Karla Agnete, qinngamigut aakkami taamaammat immaqa aamma unikkallartilaarpaat. 30 sekundit ingerlareermata paanimut. Iseqquaat aallartitseqqissaaq Paninnguaq Larsen. Taali tamaat minippaallugu KTVI illersorneqarpaluppoq. Nummer 10 anivoq. Nummer 2 isertinneqarpoq Jakobine Petrussen, tassa qinngamigut immaqa aanneera peqqutaalluni fyssip ikiussavaa. Paninnguaq Larsen aallartitsisuuvoq. Pipaluk Kreutzmann itseeqqorlugu suli arsaq ingerlavoq. Henni illuanut gratis. Nukannguup patitaata arsaq marloriarluni attorneqarsimammat uani arriitsunnera takusinnaavarsi. Pernille aalajangerpoq, KTV-p arsaq tigussagaa 2-5. Aallartilluaavillugu Nuka Geisler Jakobinamut, Malia gratis, GSS periarfissippaat saassussinissaannik. Takisuumik hæveriannut. Aviaja Kreutzmann. Nuka Geisler, nitsinuinnarlugu. Taamaasillutik pointinnartupput, 3-5, arsaq sisamariarneqartutut nalilerneqarpoq. Aallartitseqqissaaq Jakobina. 3-5. Sakkortuumik aamma sakkortunaarlugu paani avataanut arsaq aningaatsiarami. GSS pointinnaqqippoq, 6-3, aallartitsissaaq Ivalu Frank Larsen. Naatsumik ingerlaannaq Marianne pilluanuugaa. Nuka Geisler gratis. KTVI periarfissippaat asserluarlugu illuanut aappassaaneernermi. Ida Julia. Nukannguaq Egede. Arsaq. Suli ingerlavoq. Arsaq marloriarluni kivitsisartuata attormagu KTVI sisamaraarpoq. Arfinileraarlutillu GSS. Aallartitsisuussaaq Pipaluk Kreutzmann. Ida Juliamut. Tassa Nukannguaq Egede sakkortunngitsumik GSS-ikkut assut Kangaamiormiut kivitsisartuanooqqajaavaat arsaq illuanoogartik taamaasilluni kivitsisartuat aappassaaneernermi kivitsinninnerussammat taanna aamma taktikkitut atorneqartartoq. Aallartitsissaaq Ida Julia, 7-4. Pipaluk tigulluagaa. Nukannguaq Egede blokereeqqorlugit arsaq animmat. Arsaq pointimik pissarsipput 5-7. Aallartitsissaaq Aviaja. Nukamut. Arsaq inissilluavillugu. Pipaluk inersilaannguarlugu. Pointimik pissarsipput 8-5. Aallartitsissaarlu aatsaannguaq patitsisoq Nuka Geisler. Nukannguamut blokereeqqorlugit suli arsaq ingerlavoq. Gratis, KTV periarfissaqarpoq saassusseqqinnissaminnut. Inortulaarlugu attoraluarpaa arsarlu paani avataani tummat, GSS qulingiluaraarpoq. KTV I tallimaraaqqasoq. Aallartitsissaaq Nuka Geisler. Tunuani Pipaluk patitaa arsaq suli ingerlavoq. Paninnguaq Larsen sakkukitsumik. Tunuani Aviaja. Gratis, KTV periarfissaqarpoq saassussinissamik. Nukannguaq Egede, nitsit ilanngullugit attoramigit. Første dommerip takusimallugu siggaappai arsaq GSS-iussaq pointi pissarsiarissagaa. 10-5. Uani aqqa illisinnerani takusinnaavarsi patilluaraluarpaa. Sulili angummassinnaarujussuupput. 10-5. Aviaja gratis, GSS. Saassussinissaminnut aamma pukkinaarlugu Hinnip angumerinngikkaa, KTV I pointinnappoq arfinileraarlutik. Aallartitsissaaq Nukannguaq Egede. 6-10. Takisuumik Ivalu. Paninnguaq Larsen. Malia Lyberth arsaq angisutut nalilerneqarpoq. Taamaasilluni GSS aqqanileraarpoq, KTV I arfinileraartoq, aallartitsisuussaaq Hinni Ostermann. Aviaja tunuaninngaanniit patilluagaa, suli arsaq ingerlavoq. Nukannguutigut Maliap lorperlugu. Torrallaavillugu Kulunnguup angumerigaluarpaa arsarli avataanut. Taamaasillutik 7-11. Aallartitsissaaq Malia Lyberth. Aappassaanernerani illuanugaa Kulunnguup KTV tigulluarmagu. Taamatut akillugu Pipaluk Kreutzmann patilluavillugu. Hinnip arsaattoraluaraa arsaq avataanut tummat 8-11. Aallartitsissaaq Malia Lyberth. Paninnguaq Larsen, assa, aamma taamatut itsip tungaanut Aviaja inorsilaannguarlugu. 12-8, aallartitsissaaq Kulunnguaq Jeremiassen. Pipaluk patitaa angumerigaluarlugu arsaq paani avataanut tummat assa inissilluavillugu. KTV I qulingiluaraarpoq, GSS aqqaneq-marloraartoq, massakkut paarlaanissamik nummer 2 anivoq Jakobine iserlunilu Karla Agnete. Nummer 10. Aallartitsissaaq kivitsisartuat, anføreriat Marianne Kreutzmann. Ida Julia sakkortunngitsumik Karla Agnetemut blokereqqorlugit. Paninnguaq Larsen sakkortunngitsumik blokereersoq, suli arsaq ingerlavoq, Maliap. Nukannguaq Egede. Ida Juliap asserluavillugu. 13-9, GSS siuarpoq. Siuarpavoq. Paninnguaq Larsen aallartitsisuussaaq. Pipaluk Kreutzmann, ai, sakkortunaarlugu arsaq aappaani avataanut tummat, GSS pointinnaqqit 14-eraarlutik. KTVI qulingiluaraaqqasut. Suli aallartitsisoq Paninnguaq Larsen. Tahalimi pitoorujussuuvoq, KTVI illersorneqangaatsiarpoq. Paninnguaq Larsen aallartitaa sakkortooq Nukannguamut. Tassaana aamma Paninnguaq Larsen aallartitsillaqqissoq. Time out. Miki Willumsen, KTV sungiusaasuata kissaatigaa, 30 sekundit periarfissarai unammisartuutimi oqaluunnissaat. 30 sekundit ingerlareermata dommer siggarpoq baanimut qaqqusilluni. Aallartitsisuuvoq suli Paninnguaq Larsen. 15-9 GSS-imut. Tassa suli KTV angummannissamut periarfissaqarpoq. Naatsumik spandimut aamma saaverluavillugu 16-9 GSS-imut. Pipaluk Kreutzmann lorperlugu, Ivalu Frank attoraluarlugu baani, GSS baanianut arsaq nakkarmat, KTVI arsaq tigooqqippaat, 10-16, aallartitsissaaq nummer 10, Karla Agnete. Arsaq anisutut linjedommerip nalilerpaa, taamaasillutik GSS arsaq tigooqqippaat, 17-10. Ivalu Frank Larsen aallartitsisuulluni. Arsaq nitsinnut qaninnaagaanut katillullugu illuanoorpaa Aviaja Kreutzmann. Kivitsisartuaq eqqorlugu. Ida Julia aamma illuanut kivitsisartuata nalaanut. Nukannguaq Egede. Centerimut lorperlugu. Nukannguaq. Suli arsaq ingerlavoq. Nukannguaq iluatsilluarlugu, inissilluarlugu. KTV arsaq tigooqqippaat aqqanileraarlutik. Assut Nukannguaq patitsillaqqippoq. Nuanneq unammisut tamarmik tamaviaarlutik arsaq angumeriniaqattaarpaat. Aallartitsissaaq nummer 8, Pipaluk Kreutzmann. Arsaq baanimut qanillisimammat unitsikkallarpaat, aallartitsilerpoq Pipaluk Kreutzmann. Lorperlugu. Karla Agnete tunuaninngaanniit. Aamma kivitsisartup arsaq marloriarlugu Attoramiuk. Taamaasillutik KTVI 12-eraarput. GSS 17-eraaqqasut, uani takusinnaavarsi arriilli sinnerani. Ivalu Frank Rathis, KTVI, aamma naak pukkinaarlugu. GSS arsaq tiguaa, 18-12. Aallartitsissaaq Ida Julia. Rathis, GSS periarfissaqarpoq saassussinnissaminnut, Paninnguaq Larsen tunuaniit, Maaliap siulluavillu ingerlaannaq aappassaani aamma iluatsinnagu, suli arsaq ingerlavoq. Nukannguaq sakkukitsunnguamik. Ida Julia. Aviaajamut. Nitsinut kivitsisartup qaninaaramiuk, Finnip angumerisinnaannginnamiuk arsaq GSS baanianut nakkarpoq. Taamaasillutik 13-18. Aallartitsissaaq Aviaaja. Nuka Geisler sakkukitsunnguamik. Uani takusinnaavarsi. Etsimut arsaq nakkartoq, taamaasillutik GSS pointinnapput, 19-13, aallartitsissaaq Nuka. Ai, Pipaluk tunuaninngaanniit patitaraluaq nitsinut. GSS 20-eraarpoq. KTVI 13-eraaqqasoq. Nukannguamut. Arsaq. Baani avataanut tummat. 21-eraarpoq GSS, suli KTVI 13-eraaqqasoq. Nuka Geisler aallartitseqqissaaq. Arsaq ingerlaannaq illuanooraluaraa KTVI tillullugu. Paninnguaq Larsen, Malia. Portusuumik tunuanut, gratis. Aviaaja. Paninnguaq Larsen. Sakkortunngitsumik anaasani iluatsippaa, taamaasilluni 22-13-imik GSS-iuarpoq. Suli KTVI angummassinnaalluarput. Aallartitsissaaq Nuka. Nukannguamut. Ivalu Frank eqquinnarlugu. Paninnguaq Larsen. Nukannguamut. Blokerit eqqorlugit aamma arsaq iserpoq. Taamaasillutik KTVI 14-eraarput. GSS 22-eraaqqasoq. Tassa malunnartumik hæveriata atorluartarpaa Nukannguaq saavaniikkaangat aamma patitsillaqqeqigami. Gratis, KTVI periarfissaqarpoq saassussinissaminnut, Maliap lopperlugu. Tunuaniit Ida Julia gratis. Karla Agnetemut, Nitsi eqqoraluarlugu paani illuanoorpoq. Sakkukitsumik. Ai. Lorperlugu Paninnguaq Larsen. Taava overtrådtersimasutut aana dommerip nalilerpaa taamaasillutik. KTVI pointi pissarsiarivaa. Una paani sungaartoq Nitsi ataaniittoq qaangeqqusaanngitsoq qaangersimagaa aalajangerneqarpoq. Paninnguaq Larsen. Karla Agnete lorperlugu inissilluavillugu. 16-22. Assut torrallappaa pisarivai. Qulaatilaalaannguarlugit nikerianngitsoortillugu. 16-22, Nukannguaq aallartitsisuuvoq. Lorperlugu. Aamma Karla Agnete tamatumuuna patillugu aamma ingerlaannaq arsaq illuanoortoq. Anisutut linjep dommerip nalilerpaa taamaasilluni KTVI 18-eraarpoq. Angummatilerpasipput. 18-22. Naa, peerpaa kuk marlunnguna nuuttoorsimagai 17-22. Pointit marluk ataatsikkut nikisittoorsimarpasikkaat aaqqippaat. GSS sungiusaasuat unikkallarnissamut piumasaqarami. 30 sekundit iluanni. Allannguinissaminut piffissaqarpoq. Aallartitseqqissaaq Nukannguaq Egede. Iluatsillugu torralta arsaq Ivalup siusaraluani iluatsinngimmagu KTVI 18-eraarpoq. Pointit nikingassutaasut sisamaannanngorput. Aallartitseqqissaaq Nukannguaq Egede. Hinnip lorpigaas pannakaarlugu iluatsippaa Karla Agnetep. Tunuani gratis KTV periarfissaqarpoq saassussinissaminnut Karla Agnetemut. Nitsersimasutut aana dommeri aalajangiivoq GSS-iminngaanneersunik taamaasillutik 19 pointerput. GSS suli 22-raaqqasoq. Nukannguaq Egede. Ivalumut, Ivalu tiunerlukkaa. KTVI 20, 22. Pointit nikingassutaasut marluinnanngorput. Taamatuttaaq GSS sungiusaasuat Julius Willumsen unikkallarnissamik piumasaqaqqippoq maannakkut, første sætimi unikkallarnermut piumasaqaqqissinnaanngilaq periarfissaq marluk atoreermagit. Tassa aamma ilaanni saavertut ingerlalluartillugu time out iluaqutaalaartarami arlaatigut ajoqusilaarsinnaasaramikku ingerlalluartoq. Pissanganaq Nukannguaq Egede assut saaverluataaqattaarami qanoq massakkut saavissanersoq. 20-22. Tassa aamma taamatut aamma anisillugu sakkortunaalaarlugu uani takusinnaavarput Ida Juliap tigungajaaveriarlugu illikariataarnermini arsaq anivoq. 23-20. Hinnip saavianitsinuinnaq. 21-23. Aallartitsissaaq Malia. Malia misilittagartuukasiugami pissanganaq. Saaverluaavillugu Nukap tigugaluaraa arsaq tiunerlullugu paanip avatingaatsiaanut tummat. 22-23 aallartitseqqissaaq Malia. Sakkortunaarlugu arsaq paanip avataanut tummat GSS 24-raarpoq. KTV 22-raaqqasoq aallartitsissaaq Kulunnguaq Jeremiassen, tassa aamma taanna misilittagartooq aamma saavillaqqissoq qanormita. Nukannguamut. Karla Agnete lorpigaa. Ida Juliap iluatsippaa. Nukannguaq tunuaniit. Ai, arsaq tillullu illuanooriaraluakkani iluatsinngimmagu. 23-24. Pointimik ataatsimik nikingalerput, aallartitsissaaq Marianne Kreutzmann, aamma taanna misilittagaqarluartoq. Anføreriat iluatsillugu. Maliap illuanut inissilluarlugu. Ida Julia patitaa, Malia kiva aamma ingerlaannaq. Spandimut arsaq tuppoq, Tassa spandimik taasakkatsinnik. Taamaasillutik 25-raarput. Alaa, Amaaliap angumeringajavippaa. 25-23, sætti siulleq, GSS taamaasillutik pissarsiarivaat. Massakkut 3 minutsit iluani periarfissaqarpoq holdit tamarmik oqaloqatigilaarnissaminnik, qasuersaalaarnissaminnik, imerluarlutik tamussilaarnissaminnik. Tassa Uanga mikrofoni iligallalaalerpara. Uteqqissaannginnannguaq. Illuani Miki Willumsen. Aamma arsaattuni oqaloqatigivai. Sungiusaasui Willumseniinnaallutik Miki Willumsen, Julius Willumsen. Pissanganaq anden sætti qanormita. Tassa piffissaq ingerlasimammat anden dommer siggarpoq. Tassa 30 sekundit iluanni piareerniartussaassapput. Tassa sætti ataatsip naammassinerani 3 minutsit periarfissaasarpoq. Silataani atulaarnissaanut kisianni 2,5 minutsit ingerlareeraangat dommeri siggartarpoq. Taava 30 sekundit iluanni piareerniartarpoq arsaattut. Tamatigullu anden dommerip inissisimaffii allattorsimaffii tamarmik marseqqissaarneqartarput. Ajunngikkaangatalu arsarneqaallartinneqartarluni. Massakkut Ilulissat Timersortarfia assut kiappoq aamma inuttutsilluarnikuugami pissanganaq KTV illersorneqangaatsiarpoq. GSS angutitai sukkut tamaana illersuerpalaartarput. Massakkut aallartitsissapput GSS. Kulunnguaq Jeremiassen. Arsaattuminnik tamarmik paarlaasimanngillat. Arsaattutik atoqqippaat. Inissilluavillugu Aviaja Kreutzmann patitaa position 1-imi taasakkatsinnut inoqanngiivissumut. Taamaasilluni pointi siulleq KTV pissarsiarivaa, aallartitsissaaq Marianne Kreutzmann. Paninnguup Larsenilorpigaa Pipaluk angumerilluarpaa. Tunuani Malia. Ida Julia. Gratis, KTV periarfissaqarpoq saassussinissaminnut. Sakkukitsunnguamilorpoq. Paninnguaq Larsen. Ingerlaannaq etsit tungaanut. Nukap angumerisaa suli arsaq ingerlavoq. Paninnguaq Larsen. Aappassaani Pipaluk illuanooraa. Suli GSS. Tunuani Malia. Arsaq uteqattaangaatsiarpoq. Ida Julia torrallaavillugu arsaq inissippaa positionitsinni taasakkatsinnik inoqanngiivissumut GSS pointimik ataatsimik pissarsipput 1-1. Aallartitsissaaq Paninnguaq Larsen. Nuka Geisler inissilluaavillugu baglinjep tungaanut GSS pointinik marloraarpoq. 2-1 aallartitsissaaq Paninnguaq Larsen. Gratis GSS saassussinissamut periarfissaqarpoq. Lorperlugu Pipaluk tiguaa. Gratis. Aatsaat. Aamma lorperlugu. KTV assut katersilluaqattaarput. Lorpeqattaarput GSS, KTV aamma lorperlugu. Suli arsaq ingerlavoq. Kaala Agnete patitaa aamma Henni angumeralugu. Aviaajap. Gratis arsaq sisamariarneqartutut nalilerneqarmat taamaasilluni arsaq pointi KTV pissarsiarivaa assaa uteqattaalaavipput arsaq nuanneq unammineq kusanaq tamarmik ajugaarusuttutut. Ai, aamma linjaq tummaqqusaanngitsoq tummarlugu aallartitsimmat. GSS pointi pissarsiarivaa 3-2 aallartitsissaaq Ivalu Frank. Iluatsillugu Kaala Agnetep inortulaagaa 4-2. Assorsuaq pikkoripput. Sakkortuumik nitseeqqorlugit arsaq illuanut nakkarpoq, taamaasillutik 5-2. Kaali nippartippoq, KTV illersorlugu, illuatungaani GSS angutitai aamma akipput. Nukannguaq Egede iluatsillugu inissilluavillugu. Tre, takusinnaavarsi uani. 3-5 illersuinngikkaluarlunga assut nuannisarpunga. Aallartitsivoq Pipaluk. Ida Juliap. Nukannguaq. Blokereeqqorlugit Paninnguaq Larsen. Suli arsaq ingerlavoq. Nukannguamut. Aamma blokereeqqorlugit Paninnguaq Larsenip tunuani siunerlakkaa. 4-5. Tassa Marianne Kreutzmann kivitsisartutut misilittagaqarluarnini aamma atorluarpaa arsartumut patittaarilluartumut arsaq tunniuttaqattaarlugu. 4-5. Tassa taanna taktikkitut aamma atorneqarajuppoq. Hennip. Nukannguamut ingerlaannaq aamma iluatseqqillugu Ida Juliap assikkani iluatsinngikkaa. Nukannguaq Egede assut patitsisarnera sakkortugami taamaasillutik naligiilerput 5-5. Angumerigaluarpaat. Modtagningi pukkitsoq Heivariata illuanooriataaramiuk. 6-5 GSS-imut. Aappassaanernerani Mariannap illuanut. Nuka Geisler patitaninitsinnuinnaq, taamaasillutik KTVI arfinileraarput, unammisut naligiileqqipput. Aallartitsissaaq Aviaja. Nukannguamut. Tunuani Ida Juliap. Ingerlaannaq Nukannguamut. Aamma blokerit. Attoraluara arsaanivoq, taamaasilluni touch out. 7-6. Tassa kivitsisartuata assut atorluarpaa Nukannguaq saavaniikkaangat. Nuka Geisler. Maaliap illuanut. Lob. Illuanuinnaq aamma. Paninnguaq Larsen. Aamma Nukannguamut. Arsaq illuanoortoq Marianne ingerlaannaq inissillugu 4-mut. Taamaasillutik pointinik marlunnik siuarput, 8-6. GSS-imiusaassua Julius Willumsen unikkallarnissamik piumasaqarpoq. Takusinnaavarsi arsaattuni uani oqaluukkai immaqa inissisimaffiinik allannguilaarniarput. Taktikki allanngulaarlugu. Pissanganaq qanoq sunniuteqassanersoq unikkallarnerat. Tassa 30 sekundit ingerlareermata anden dommer siggarpoq. Aallartitsissaaq Aviaja Kreutzmann. Tamarmik arsaattutik atoqqippaat. Nuka Geisler patitaa Amalia asseramiuk. Arsaq suli ingerlaannivoq, taamaasilluni GSS pointimik pissarsilluni 7-8. Assut tamaviaallaqqipput tamarmik. Nuka Geisler aallartitsisuulluni. Nitsinut qaninaagaa, nitseqquinnarlugit GSS paanianut arsaq tummat. KTV pointimik pissarsivoq 9-7. Aallartitsissaaq Nukannguaq Egede. Anfører qaaqquneqalaarami arlaatigut immaqa Heivariata iliusaa iluarseqquneqartoq taamatut nitsit patillugit pigami. Aamma Heivariat marloriaat arsaq attorsimagaa første dommeri aalajangiivoq. Arsartuminnik paarlaapput, kivitsisartuit taarserneqarput, iserpoq Karoliina Rosing Larsen anilluni Kulunnguaq Jeremiassen. Paninnguaq Larsen arsaq inissilluavillugu. Takusinnaavarsi Aviaja minortulaaraa, taamaasillutik 8-10. Karu misilittagartuugami Heivaritoqaalluni, imaassinnaavoq aamma arlaatigut sunniuteqarluartoq. Aappassaaneernermi illuanut, Ida Juliamut. Aamma ingerlaannaq illuanut. Ivalu pileraluni anaasaa patitaa paani avataanut tummat, KTVI pointinnappoq 11-8. Aamma assut pilerilerpasikkami. Malia aallartitsisuuvoq. Paninnguaq Larsenimut, lob inissillugu. Karla Agnete arsaanngumereeraluarlugu iluatsinngikkaa. GSS pointinik qulingiluaraarpoq. Aallartitsisuussaaq Karoline Rosing Larsen. Arsaq tigusani netsinnut qaninnaaramiuk, kivitsisartuata angumerisinnaannginnamiuk arsaq nakkarpoq. 10-11, pointinik kingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Karoline Rosing Larsen. Aamma netsinnut. Taamaasillutik KTV aqqaneq-marloraarpoq, GSS quleraaqasut. Aallartitsissaaq Marianne Kreutzmann, kivitsisartuat. Ida Juliap saamimminik arsaq illuanuukkani iluatsinnginnamiuk. KTVI 13-eraarpoq. GSS suli quleraaqasoq. Nuka Geisler tiunerlutaa. Ilaasa angumerinngimmassuk arsaq. Pointi. KTV pissarsiareqqippaa 14-10. Aallartitsivoq suli Marianne Kreutzmann. Paninnguaq Larsen, assa. Gratis, GSS periarfissaqarpoq saassussinissaminnut. Ida Juliap sakkortunaarlugu arsaq baanip avataanut tummat, KTVI 15-eraarpoq. GSS suli quleraartoq, suli tassa Marianne aallartitsiuarsinnarpoq. Haali nippappoq. Paninnguaq Larsen. Arsaq takisuumik linjap tungaanut iluatsillugu inissilluaavillugu pointimik pissarsissutigivaat 11-15. Aallartitsisuussaaq Paninnguaq Larsen. Anføreriat. Karla Agnetep. Nuka Geisler, gratis. Aviaajap. Arsanitsinnut qanittukkaarup pissilluni. Angumerisuli arsaq ingerlavoq. Gratis. Ulapilersoorluni Ida Julia tiunerlukkaa. Dommeri eqqunngilaarlugu arsaq animmat. Taamaasillutik KTVI pointimik pissarsipput 16-11. GSS-ip sungiusaasuat unikkallarnissamut piumasaqarpoq. 30 sekundinit periarfissaqarluni arsaattumi oqaloqatiginissaa. Haali nippakkaluaannartarpoq. Tassa aana dommeri takutippaa. GSS marloriarluni unikkallarnissamut piumasaqareersimasoq taamaasilluni piumasaqaqqissinnaanngilaq tassa. Anden dommer, første dommerilu ikioqatigiittarput. Første dommerimut paasitippaa tassa timeouteqqissinnaanngitsut. Karla Agnete aallartitani anisippaa, GSS aqqaneq-marloraarpoq. Aallartitsissaaq Ivalu Frank Larsen. Nukannguaq siuarnikuugami. Arsaattuisa assut atorluarpaat. Inuusuttunnguugaluarluni akisussaaffeerujussuarmik tigusisarpoq. GSS pointimik pissarsivoq 13-eraarluni. KTVI suli 16-eraaqqasoq, tassa timeouternertik iluatsippasippaat. 13-16, pointinik kingassutaasut pingasuinnanngorput. Nukannguup patitani iluatsillugu. KTV arsaq tioqqippaa. Blokerit eqqulaannguarlugit. Paninnguaq Larsenip angumeringitsuugaa. Aallartitsissaaq Pipaluk Kreutzmann. 17-13. Ivalup tiunerlukkaa Karoline Rosing Larsen angumerivaa arsaq. Nitsinut qanippallaartoq kivitsisartua tatillullugu illuanooriaraluarpaa nitsillu eqquinnarlugit. 14-17, Ida Julia aallartitsisuussaaq. Arsaq tatilluavillugu Hinnip centeriminngaanniit Maaliap blokkeraluarlugu iluatsinngikkaa arsaq. Pointi pissarsiarivaat GSS-ip 15-17. Nukannguup patitani nitsinuinnaq. Pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. 16-17. Taamaasilluni Miki Willumsen unikkallarnissamut piumasaqarpoq. 30 sekundillu periarfissaqarluni. Ja, aallartitsissaaq Ida Julia. 16-17. Gratis, GSS periarfissaqarpoq saassussissalluni. Nuka. Aamma Nukamut. Hæveriatut tungaannooqattaarpaat. Ida Julia portusuumik tunuani Ivalu Frank. Arsaq Hæveri qaninaagaa Nukannguaq angumeralugu iluatsikkaat Ida Julia illuanuukkani anisiinnarlugu. KTVI pointinnappoq 18-eraarlutik, GSS 16-eraaqqasut. Torrallaavillugu inissitaa siunerluppaat GSS-ermiut 19-16, aallartitsissaaq Aviaja. Henni. Aviaja tigulluavillugu. Gratis. GSS saassussinissaminut periarfissaqarput. Nuka Geisler aamma tioqqillugu assut tioqqaallaqqipput arsani tuliivissut. Aamma Malia pannakaarlugu iluatsitaa suli arsaq ingerlavoq. Gratis. Malia sukkasoorujussuusarami tassa landsholdini liberotut aamma atorneqartarnikuuvoq. Paninnguaq Larsen tunuaninngaanniit. Nukannguup lorperlugu Ida. Paninnguaq Larsen. Aviaja tunuani Karla Agnete. Sakkortuumik patillugu 6-imut. Linjia tungaanut arsaq iserpoq. Taamaasillutik 20-16. Pissanganaq anisat tikiap kikkut pissarsiarissaneraat. Aviaja suli aallartitsivoq. Ivalu tiunerlukkaa KTVI. Nukannguup patit aamma asserluarlugu ingerlaannaq illuanoogartik anisikkamikku taamaasillutik 17-eraarpoq GSS. Aallartitsissaaq Nuka. Paninnguaq Larsenip arsaq patilluaraa, anisutut nalilerneqarpoq. Uangaana isertutut takugaluariga utoqqatsippunga. KTVI 21-eraarpoq, GSS 17-eraaqqasoq, aallartitsivoq Nukannguaq. Lorperlugu Paninnguaq inissitaa, Karla Agnete angumerigaluarlugu iluatsinngikkaa, GSS 18-eraarpoq. Aqqalunnguarpoq. KTVI 21-eqaqqasut aallartitsissaaq nummer 3, Henny Ostermann. Arsaq uteqattaarpoq. Lorperlugu spandimut. KTVI-ermiut nikinngitsoortillugit. Iluatsippaa Paninnguaq Larsen. Uani aallartitseqqippoq Henny. 19-21. Pointit nikingassutaasut marluinnanngoqqipput. Ivalu Frank. Patitani sakkortunaarlugu paani avataani tummat. Taamaasillutik KTVI 22-eqarpoq. Aallartitsisuussaaq Malia Lyberth. Arsaq takisuumik Linea Paulineamut qanittunnguamut arsaq iserpoq. Taamaasillutik 23-eqarput. GSS 19-eqaqqasoq. Malia aallartitsivoq. Gratis, KTVI. Paninnguaq Larsen. Gratis, Maliap arsaq kivinnerlullugu dommeri naliliivoq, marloria attorsimagaa, taamaasillutik GSS 20-eqarpoq. KTVI 23-eqaqqasoq. Qeqqanut Pipaluk, lorpigaa Paninnguaq Larsen. Ida Juliamut. Pipalup illuanut lorpi aamma inissillugu Paninnguaq Larsen. Ida Julia. Arsaq inortulaarlugu Nukannguaq natermut tingigaluarpoq. Arsarli natermut tummat GSS 21-eqarpoq. KTVI 23-eqaqqasoq. Miki Willumsen, KTV sungiusaasuat unikkallarnissamik piumasaqarpoq. Taamaasillutik tamarmik uani sættimi unikkallarnermik piumasaqaqqissinnaanngillat, tamarmik periarfissat marluk atoreeramikkit. Aallartitsissaaq Karoline Rosing Larsen. 21-23. Pissanganaq kikkummita ansat pissarsiarissavaat. Pipaluk Kreutzmann, qeqqaninngaanniit apasitani, torrallaavillugu. Jokerip attoraa arsaq sammiviat allamut Nukap inortulaarlugu. 24-21, pointimik pissarseqqikkuni KTV sætti aappaa pissarsiarissavaa, aallartitsivoq Marianna. Ida Juliamut. Karla Agnetap sakkortuumik patitani iluatsilluavillugu. Taamaasillutik sætti aappaat KTVI pissarsiarivaa. 1-1. 3 minutsit iluani holdit tamarmik periarfissaqarput oqaluunnissaminnik. Aana dommeri siggassaaq 2,5 minutsi qaangiuppat. Assut unammisut naligiipput, uani takusinnaavarsi. Arriillisinnerani Aviaja torrallanneqaqattaartut. Ida Julie aamma inissilluavillugu. Nuka Geisler aamma. Uani saavertoq aamma natermut Nukannguaq. Aamma inissilluavillugu. Assilineqarsimasut nuannit. Timersortarfik suli inissaqarpasippoq, periarfissaqarpusi Ilulissaniikkussi timersortarfimmut isiginnaariarnissassinnut. Tulliani angutit ajugaaniutivinnerat takutissavarput. Kinguaattooqqangaatsialaassasugut soorlu unammisut naligeeqigamik pilersaarutaagaluarpoq sisamanut aallartissasut, kisianni tassa uku unammisut naalagaalluinnarpoq qaqugu kampi aallartissanersoq. Asooreerneraninngaanniit 30 minutsit unammisussat angutit kissassernissaminnik periarfissaqartussaassammata, taamaasilluta iluamik paasitissinnaavarput unammisut naammasseriarpata. Tredje sæt pissanganaq, aamma taamatullu naligiiffiutigissanersoq. Assut unammisut unammersuarput. Elnap mikrofonit siulaalerpaa. Ja. Elna Heilmannimik ateqarpunga, Bulatta skiftip, EG-skiftip pausernerani oqalussaanga. Ja, tassa maannakkut sætti pingajuat aallartilerpoq. Arnani volleyballimi nunatsinni pissartanngorniunnermi finale. KTV aallartitsivoq. Tamarmik sættimi pissarsinikuupput. Pissartanngortussallu pinngitsooratik pingasunik sættini pissarsisussaapput. Unammisut naligeeqaat, nuanneqaat. Pannakaarpaa. Forsvarersuarput KTR-miut. Ai. GSS-ermiut iluatsippaat. KTV-ermiut pinerlioramik Paninnguaq Larsenip patitaa KTV-mi asserneqaraluarluni paaniannut ingerlaannarami. Maannakkut KTVE. Servi. Karla. Ja, iluatseqaa. Sættip siuliani iluatsinngitsooqattaaramiuk servernini. Ulapilaarput maannakkut unammisut arsaq illuanit illuanut peqattaarput. GSS-imut 2-1 maannakkut Paninnguaq Larsen, nummer 10, aallartitsivoq. Tassa malunnarpoq KTVE-mi Nukannguaq Egede sillimaffiginiarneqartoq. Marlunngorlutik assertarpaat. Patitsisarnera unitsinniarsaralugu. Isumaqarpungalu maannamut iluatsitaa, GSS-ip iluatsitaa arlaqartoq tassuunakkut. Kisianni torraqaaq Nukannguaq aamma uteriillunilu Imaat qunulinngilaq qujanartumik aamma iluatsitarpassuaqarpoq. Ja. Paninnguup aallartitsisarnera iluatsilluarput. GSS maannakkut siuarpoq sisamaraarluni KTVI ataaseqaqqasoq. Aamma taamatut tusinavissuarmik aallartitsivoq. KTVI-p sungiusaasua Miki arsartuni eqqissisarpai aallaqqaataaneeqqullugit. Ja. Nukannguup patitani iluatsippaa. Karlap aamma taamatut. Sakkukitsumik arsaq inissiinnarlugu. GSS-ermiut nitsit attorsimavaat. Maannakkullu KTVI-mit nummer 8, Pipaluk Kreutzmann aallartitsivoq. Ja. Karlap illuanuinnera saassussinissamut periarfissaq atorluarnagu. Maannakkut GSS-ermiut aallartitsissapput. Arfinileraaqarput. KTVI marloraaqasoq. Assorsuaq KTVI-mi Aviaja nummer 4 una aana arriillisinnerani aana patitsisoq. Aalajaatsumik periuseqarpoq. Nangaarianngiulluni inissinniarsarisakkaanni inissilluarlugit pisarpai. Tigulluarpaa. Nukannguup torrallappaa. Patittuusaarniariarlugit pakasarlugit arri lorterpaa. Taama taasarpara. Assiisut tunuani arsaq nakkartiinnarlugu. Aviaja nummer 4 aamma aallartitsisuuvoq KTVI-mi. 4-6. KTVI-mi oqaloqatiginnissaat illersuinermini pisariaqarpoq. Takusoorlu massakkut. Kiatsiussaneraa nalornissut tigilertoortaramik qisuariartoqanngitsoorluni, taamaammat KTVI piumassuseqarlutik pileqqittariaqarput. Torrallappaa, ja, kusanarsuarmik Nukannguup pateruloorpaa. GSS-ermiut anisiinnarpaat. Ai, aamma iluatsinngitsoq. Nukannguaq Egede aallarteriakkani iluatsinngitsoorpaa. Massakkullu GSS aallartitsisuuvoq Nuka Geisler, nummer 8. Paninnguaq. Smasserpoq. Ajornaquteqanngitsumik tiguaat. GSS aamma arsaq illuanuinnarlugu periarfissaqalerpoq saassussinissaminut, saassussigaluarput. Ja. Mariannap iluatsinngitsooramiuk. Maannakkut dommerimit Marianna oqarfigineqarpoq Karla mianersortariaqartoq. Aamma iluunniit qanoq nitsiniat arlaannik Pissusilersornaveersaassasoq. Maannakkut KTV-i unissatsiarnissamut piumasaqarpoq. Tassa anissatsili aallartimmat KTV-ermiut iluamik arsarnertik atinngilaat suli. Aallartitsigaangat GSS imaluunniit saassussigaangata, forsvari arsanik tunniussiniartussat kivitsisartumut sumut tamaanngartooqattaarami taava kivitsisartumut Marianne ilungersorluni arpaqattaarami. Ilungersuassaqattaarami. Taakku tunniuttakkatik kivitsisartumut aaqqittuugunikkit siumut aallaqqissagaluarput. 10-5. GSS-imut. Ja. Ja. Aamma GSS illuanuinnarpaa. Maliallu. Malia assiiniartoq. Pakasarlugu tunuanut arsaq nakkarteriaraluarpaa anisillugu paaniminngaanniit. KTV-ermiut iluatsippaat. Massakkut Malia Lyberth nummer 7 aallartitsissaaq. Aamma GSS-imi Hennip kusanavissumik patitani. Maliap tigunerliorami utersaartoq. Hennip nalaanut arsaq nakkarpoq. Hennilu isumaqaraluarluni anisoq. Ja. Tassa Karup malugivaa nammineq aamma arsaq marloriarlugu attorlugu. Dobbeltslag taama oqartarpoq. Taamaalilluni KTVI arfineq-pingasoqarpoq, GSS aqqanileqaaqaaq. Tassa suli KTVI illersuiniarnermini forsvareraangamik aaqqiisuuppata iluatsinnerussagaluarpoq suli GSS-imi Hennip kiisami iluatsippaa torrallavillugu. Henni Ostermann. Assorsuaq ukioq manna takutitsilluarpoq siuariangaatsiarsimavoq malunnartumik. Nuanneqaaq isigalugu aamma. Aallartitani iluatsinngilaat, uani arlallit-sinnerani ersikkaluarpoq isertutut malunnaraluarpoq, kisianni titarnermut nakkutilliisup anisutut nalunaaramiuk. Tassa aasiit aana takoqqipparput KTVI-mi paatsooqatigiinnerit. Oqartarpugut arsaq tassa, arsaq tamatta tigorusuttarparput, kisianni isumaqatigiittariaqarpugut kia tigussaneraa, nipituumik oqaloqatigiinnikkut taanna isumaqatigiissutigineqartarpoq paani iluani. Ja. Heva kivitsisartoq Mariannap nitsinut qaninaaqattaarami aamma saassussinermi. Iluatsippaa Nukannguup aamma GSS illuanuiginnagaa aamma iluatsippaa. Karlap nummer 10 KTVI-mi arriitsunnguamik arsaq inissiinnarlugu GSS-ip inoqannginnersaanut tutsippaa. Massakkut KTVI quleraaqqavoq, GSS 13-eraaqqasoq. GSS-ip taktikkerisimagunarpaa. Marianna una KTV-p kivitsisartuanut arsaq tassungaarniarsarineqassasoq aamma uani malunnarpoq. Taamaalilluni KTV-p saassussinissaa, pitsaasumik saassussisinnaanissaa pinngitsoorniarlugu. Aamma massakkut marloriaraluarpaat. Paninnguaq Larsen hæver tunummoorlugu aap, sinaaniit anaasilluarpoq. KTV-ermiut akunnattoortillugit. Sakkortunnginnami KTV-ermiut sassasinnerulaartugut tigussagaluarpaat. Ja. GSS-ermiut iluatsinngilaat anisiinnarlugu. Massakkut KTVI aallartitsilerpoq. Nummer 8, Pipaluk Kreutzmann. KTVI 12-inik pointeqarpoq GSS 14-it. Ja, tassa arsaq utersaartoq. Sillimaffiginngilaa KTVI. GSS-ermiut arnartaat ukua finalertut misilittagartuujupput. Taamaammat aamma iluaqutigisinnaavaa taannartaa. Illuatungaani inuusuttut, inuusuttuaqqat arlallit aatsaat taamatut inissinniunnermi misiliisut. Kisianni Aviaja Marianne Maalialu siornatigut finalertareernikuupput aamma. GSS aallartitsivoq. Ja. Nukannguaq. Torrallalluinnartussaarlugu pateruluarpaa. Nuann isigalugu. Nukannguaq patitsileraangami aamma timini tamaat atortaramiuk. Taamaalilluni sakkortulluni inissilluartarlugulu. Ja. Aamma Karlap. Karlap aamma iluatsippaa patitani GSS-ermiut assiisut akulleqqullugit arsaq GSS-ermiut anisippaat. Nuka Geisler patitani massakkut KTV-ermiut. Ja, akersuupput. Ida Juliap torrallallugu tukimut sangulluni patikkamiuk arsaq. Taamaalilluni KTV-mi forsvaret pakasaasallugit. Paninnguup sakkortuallaanngitsumik maannakkut Karla saassussivoq qanorlu. Nukannguup aamma illuanuinnarpaa atorluarsinnaagaluarpaa saassussillutik. Anngilaq massakkut. Ja. Sakkukitsumik illuanooriniarunik tassa marserlualaarsinnaavaat arsaq sumut imaluunniit suatungaa inoqannginnerunersoq. Karlap. Ai, aamma nitsinuuinnarlugu. Unammisut assorsuaq naligiipput nuanneq isigilugit. Nuka suli aallartitsisuusussaasimavoq. Ja, Karla takuat massakkut. Takuaa suna inoqannginnersoq taamaalilluni arsaq illuanuulaaginnarlugu. Torrallappaa. 16-18. Amalia kusanarluinnartumik aallartitsivoq. Taamaalilluni 17-eraarput. GSS-imi kivitsisartut paarlaateqqipput. Kulunnguaq nummer 6 iserpoq, taava Karo nummer 1 aniallarluni. Forsvariartik. Pipaluk iluatsinngitsooramiuk GSS-ip atorluapallappaa nalaani pisoq arsaq. Taamaallaat ajakkamikku inoqannginnersamik. Nukannguup tunuaniit mianersorpoq. Kiisami. Ai, tassa taanna. Paninnguup torrallallugu patippaa taamaalluni KTV-ermiut piuminaalluni tiunerlunnarluni. KTV unilaarnissamik piumasaqarpoq. Ilimanarpoq Mikip eqqissisaatigalugit nassuiaakkai suna aaqqittariaqarnersoq. Tassa aaqqitassaq siulleq akeqqat saaverpata, tassa aallartitsippata arsaq pitsaasumik tiguniarnissaa, tunniunniarnissaa kivitsisartumut saassussinissaq anguniarlugu. Oqaloqatigiinnissarlu aamma pingaaruteqartoq paanimi. Hinnip. Karlap iluatsippaa. Patitani GSS-ermiut assigisu- akulloqutiinnarlugu. Ai, ai. GSS-ermiut modtagingngerlukkamik, taava kivitsisartup akunnattooriarami arsaq illuanooriataaramiuk KTV-ermiut pakasarlugit. 21-18 GSS-imut. Kulunnguaq aallartitsivoq. Tigulluarpaat. Tassa KTV-mi aamma soorlu immaqa Marianne kivitsisartoq kisimiikkami allamik taartissaqartinnginnamikku. Taamaammat soorlu qasuersilaarnissaminut imaluunniit paani silataani pilaarluni inissiniarnissaminut periarfissaqanngilaq paani iluaniiginnaavikkami. Taamaammat ikioqatigiilluartariaqarpoq KTV-ermiut iluatsinniarlugu takuat massakkut soorlu iluatsippoq torrak. GSS-ermiut. Ai. Tunuani Kulunnguaq sillimagaluarpoq inortoramiuk. Karlap iluatsippaa aallartitani, Karla pissilluni aallartitsisarami assorsuaq takorannertarpoq aamma. Aamma taamaappoq GSS-imi Hinni taamaattaraluarpoq kisianni soorlu uani unammersuarnermi takuallaanngikkippoq taanna. Aamma. Uu, tamarmik siuaqqagamik tunuaniittortaat. Tassa Karlaniartussaagaluarpoq tunuani sillimaniartussaagaluarpoq tunorpisunnerulluni ilamininngaanniit. Sassasippallaalaarami. GSS-ermiut assorsuaq assiginertik iluatsippaat Nukinnguamut. Paninnguaq aallartitsivoq. GSS-imi Kulunnguaq tunioraasoq. Assut imaat. Eqqissiivilluni tunioraasarami aamma taanna iluaqutivaa GSS-imi. Kulunnguaq ukiorpaalussuit volleyballimi uninnganikuulluni ukiarmi, ukiut kingulliit aallarteqqikkami assut nuannisarnerarpoq. Ja. Aallartitaraluani anisiinnarpaa maannakkullu KTVI-mi Pipaluk Kreutzmann nummer 8 aallartitsissaaq. 22-23. GSS pointimik ataatsimik siuarpoq. Tassa anaanagu imaluunniit patinnagu inisseriaannartussaagaluarpaa arsaq. Akunnattumik inissisimagami. Taamaammat nitserpoq. Taava GSS Ivalu Larsen, nummer 12, aallartitsigami. Aamma. Ja, torrak. Nukannguaq. Uteriinnermigut nangaarianngivilluni piniinnarpoq iluatsilluarlugulu. GSS-ermiut massakkut. Ja, saaverfigitsipput tassa. Aamma iluatsinni. Nå, takuat Maliap asseeriarnermini nitsi attorsimavai. Taamaalilluni GSS-ip setsi pissarsiarivaa. Ja, tassa tredje sæt naammassivoq, GSS sætsinik marlunnik pissarsipput. KTV ataatsimik sætsimik pissarsinikuusoq. Fjerde sæt aallartissaaq minutsit pingasut qaangiuppata. Pausilaarpugut. Yes. Anden dommer siggarpoq, tassa 4-sat aallartittussanngorparput, tikilluaqqugitsi. Unammineq, pissanganaq, nuanneq. Takusinnaasakka malillugit KTV arsaattutik atoqqippaat. Taamaasillutik illuatungaani. Aatsaannguaq aamma GSS-ini anisut taakku iseqqipput. 4-sat GSS ajugaassaguniuk ukioq manna 2023 volleyballimi pissartanngussaaq. Kisianni 4-sat KTVI ajugaaffigissaguniuk femte-sætsertoqassaaq. Taava pissanganaq femte-sæt qanoq aalajangiumaassanersoq taamatut pisoqassappat aallartitsissaaq Kulunnguaq Jeremiassen. Nitsinut pointi siulleq KTVI pissarsiarivaa. Aallartitsisuussaaq Karla Agnete Rosing. Aamma nitsinut. 1-1 aallartitsisuussaaq nummer 10, Paninnguaq Larsen. Nikunnguaq. Angumeralugu pannakaamik taasakkatsinnik suli arsaq ingerlavoq, assertippoq Ida Julia Ivalu Frank asseeriarnermini Nukannguaq asserpaat. 2-1 GSS-imut. Tassa Nukannguaq assertillattaalerpoq. Suli aaqqissinnaavaat. Gratis GSS periarfissinneqarpoq saassussinissaminnut. Ivalu Frank. Assaa patilluavillugu. 3-1. Angumerigaluarpaat arsarli paani avataanut tummat GSS pointinnappoq. Aallartitseqqissaaq Paninnguaq Larsen. 4-1 GSS-imut. Paninnguaq Larsen. Maaliap tiugaluarpoq arsarlu iluatsinnagu. 5-1 KTVI aallartinneq ajulerpasippoq, iluatsitsinngitsooqattaarput. Illuanilli GSS aallartilluarlutik. Suli aallartitsivoq Paninnguaq Larsen. Nukannguamut lorperlugu. Arsaq illuanoortoq. Ida Julia pissinnermigut Nukannguaq akunnattoorluni. GSS pointinnaqqippoq, 6-1. Aallartitseqqissaaq Paninnguaq Larsen. Nuka Geisler, patitaraluaq nitsinuinnarmat taamaasillutik KTVI pointimik pissarsipput, 2-6. Aallartitsissaaq Pipaluk Kreutzmann. Gratis. KTV periarfissaqarpoq saassussinissaminnut Nukannguamut. Suli arsaq ingerlavoq. Gratis. Ida Julia lorperlugu Aviaajamut. Maaliap aappassaani patillugu inissilluavillugu, Hilnip tiugaluarpoq arsarli anivoq. Touch out. 3-6, KTV massakkut pingasoraarpoq, aallartitseqqissaaq Pipaluk Kreutzmann. Ida Julia patitaraluaq nitsinuinnaq. 4-7. Aallartitseqqissaaq Pipaluk Kreutzmann. Aallartilluavillugu modtagning siunerlunneqartoq arsaq paaniavataanut tummat aallartitseqqissaaq Pipaluk Kreutzmann. 5-6 angummateriataarput. Juliu Willumsen timeoutimik kissaateqarsimavoq, tassa takuinnarparput saave qanoq pingaaruteqartigineri. Pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Pissanganaq finale. 30 sekundit qaangiummata arsaattut baanimut iseqqipput. Aallartitseqqissaaq Pipaluk Kreutzmann. Arsartut taamaaginnarput.